Үтүө киэһэнэн күндү биһиги хаһыаппыт ааҕааччылара, мин бу Амма Лоо хаһыат ахсынньы 9 күнүнээҕи саҥа нүөмэрин тутан олоробун. Бүгүҥҥү хаһыаппытыгар ханнык-туох интэриэһинэй материал тахсыбыттарын эһиэхэҕэ билиһиннэриэҕим. Бастакы балаһабытыгар бэлиэ күннэри сэргэ Улууспутугар сүрүн тэрээһиннэр ыытыллыбыттара сырдатыллар. Ол курдук, ахсынньы икки күнүгэр биһиги улууспутугар историяҕа киирэр бэлиэ тэрээһин буолан ааста. Тутуу олохпут кэскилэ диэн мээнэҕэ этиллибэт, алгыстаах Абаҕа нэһилиэгэр олохтоохтор өр күүппүт, кэтэспит, үгүс мунньахтарга туруорсубут саҥа балыыһа дьиэтэ арылынна. Бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиги хаһыаппыт кылаабынай редактора Наталья Егоровна Бубякина сылдьыбыта, ол туһунан бу бастакы балаһабытыгар уонна хаһыаппыт үһүс балаһатыгар ааҕыаххытын сөп. Салгыы баран иһэбит. Хаһыаппыт иккис балаһатыгар өрүү буоларын курдук нэдиэлэ сүрүн сонуннара киирдилэр. Бу сонуннары биһиги хаһыаппыт корреспондена Лия Яковлева суруйда. Хаһыат төрдүс балаһатыгар «Народ педагогика» диэн рубрикаҕа Киһи дьоло үс төрүттээх диэн улахан материал таҕыста. Бу материалы биһиэхэҕэ Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Майатааҕы оҕо библиотекатын сэбиэдиссэйэ Ольга Дьяконова ыытта. Кини манна Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх үлэһитэ, биллиилээх талааннаах суруйааччы, суруналыыс Иннокентий Михайлович Сосин Алааһым аргыс тыала диэн айымньытыгар олоҕуран оҕону иитиигэ уонна дьиэ кэргэн туруктаах буоларыгар анаан детсад, оскуола суох эрдэҕинэ оҕону иитиигэ төрөппүт, ийэ, аҕа, эбээ, эһээ, убай, быраат, эдьиий, балыс оскуолалара үлэлииллэрэ батта норуот педагогика диэн ааттанар ол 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 туһунан дьэ бу Иннокентий Михайлович бэйэтин айымньытыгар наһаа үчүгдүк суруйбутун сыһыары тутан бу Ольга Дьяконова Сүрдээх улахан материалы, сүбэ-ама, үөрэх буолар материалы бүгүҥҥү хаһыаппытыгар таһаардыбыт. Иннокентий Михайлович Сосин бу кинигэтин хайаан даҕаны ылаҥҥыт ааҕаарыҥ диэн биһиги эмиэ сүбэлиибит. Физкультура уонна спорт чөл олох аргыһа диэн рубрикаҕа СССР спордун маастара Ефрем Ефремов көҥүл тустууга ситиһиилэрэ диэн улахан очерка таҕыста. Бу очерканы биһиги Улууспут бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһитэ Алексей Егорович Филиппов суруйда. Ефрем Михайлович Саха Республикатын физкультураҕа уонна спорка туйгуна, Амма улууһун киэн туттуута диэн бэлиэлээх уонна Болугур нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо буолар. Ефрем Михайлович бары билэргит курдук олоҕун спорка анаабыт киһи буолар. Кини сөбүлүүр дьарыгынан күн бүгүҥҥээҥи дылы дьарыктанар, онтукатын бырахпакка, араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ республикаҕа бастыыр иһин, оннооҕор бэл аан дойдуга бастыыр иһин күрэхтэһиилэргэ көхтөөхтүк уонна ситиһиилээхтик кыттар. Ефрем Михайлович чахчы уникальнай киһи буолар. Кини холобура бу аҕыйах сыллааҕыта 2015 сыллаахха Италияҕа, онтон кэлэр сылга 2016 сылга Польшаҕа кыттан кыайыы өрөгөйүн билбитэ. Онно быйыл күһүн бары билэргит курдук Россияҕа ветеран тустууктары ортолоругар эмиэ бириистээх иккис миэстэҕэ тиксибитэ. Онон дьэ Ефрем Михайлович бу үрдүк ситиһиилэринэн кини спорка тапталынан эдэр ыччакка дьиҥнээх холобур буолар. Ол туһунан киирэҥҥит эмиэ бу Алексей Егорович сүрдээх сиһилии үчүгэйдик суруйбут очеркатын ааҕаарыҥ. Хаһыат алтыс балаһатыгар Улууспут баһылыгын дуоһунаһыгар кандидат Кузьмин Степан Николаевичка аналлаах ыҥырыылар, кинини өйүүр улууспут олохтоохторо бэйэлэрин ыҥырыыларын таһаардылар. Ону тэҥэ Эмис, Алтан, Бологур нэһилиэктэрин баар общественнай түмсүүлэр салайааччылара эмиэ бэйэлэрин ыҥырыыларын, суруйууларын таһаардылар. Үчүгэй дьон туһунан кэпсиибит диэн рубрика бу нүөмэргэ таҕыста. Манна Василий Жужиков аатынан оҕо библиотекатын кылаабынай библиотекара Вероника Хураганчик ытыктыыр аҕа коллегабыт диэн тыыл ветерана, библиотечнай үлэ ветерана Марфа Николаевна Павлова туһунан киллэрбит суруйта таҕыста. Манна даҕатан эттэххэ, Марфа Николаевна быйыл ахсынньы 9 күнүгэр 90 сааһын томточчу туолла. Эмиэ бу балаһаҕа Иһирэх тылынан диэн рубрикаҕа биһиги нэһилиэкпит бочуоттаах олохтооҕо, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна Дария Егоровна Васильева Амма Даайыс Кэнчээрибин саныыбын диэн. Ахтыыта киирдэ. Кылгастык билиһиннэрдэххэ итинник Амма Лоо хаһыат ахсынньы 9 күннээҕи нүмерин кытта билиһиннэрдим. Хаһыаккытын кытта өрүү бииргэ буолуҥ уонна ахсынньы 15 күнүгэр диэри биһиги хаһыаппытыгар чэпчэтиилээх суруутуу ыытылла турар почта бары отделениеларыгар киирэн тиийэҥҥит суруйтарыаххытын сөп эбэтэр дьиэҕитигэр олоруҥҥут бу телефоннарынан эрийэҥҥит эмиэ сурутуу сурутуоххутун сөп. Барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, ыалдьымаҥ, ситиһиилээх, дьоллоох буолуҥ.